Taamaammat tassa qapiummippunga, qapiummi matrosivunga. Ulapittarallaaratta taamanikkut. Inunngorpunga Nivaami 1947, oktober 24. Taava angajoqqaaraakka ataatatut Iisaaq, Iisaamik taassagaat, Iisaaq Rafaelsen, anaanagaalugu Maria Rafaelsen, Malia. Eqqaaqqaarusukkiga suli pingasuni ukioqalernera silattuaqallattaaqattaarnikka puigunaattut. Aallaqqaataata tungaani ukioriartulereersimasinnaavoq taamanikkut, kisianni ullukkut aasaasoq nalunngilara. Siullermik illuttut toqqavinnguani aammami inunngorfipput tamatta. Imaat. Tassani najugaqarluta imaluunniit itussaannguartukkatta imaattuat. Silattuaqaleriallaama takuleriallarama ataatama aneerukkaatigut, ataataga nalunngitsorujunngorsimallugu. Taavalu angajunnguara taanna. Larsi. Qimmiminik qaqortoq. Imaqaani toqutigisimagaat taamani. Qimmit qaqortoq. Kiguleritsilaannguarluta imaat ingerlaarterujoraatigut imaat imaqa nakkarnissatsinnut eqqannguatsinniiginnarlugu. Aappassaanik qatuaqqaleriallarama ukiukkut sunaaffa nukaagaluara uaatullera inunngorniartoq. Sunaaffa inunngorniartoq. Anaanaga immaqa erninniarnerlussimariarmat imaat nakorsaasuussimagaa. Taava unnueqqata missaani oqarunarpoq. Imaat oqarsimavoq. Oqaluttuarimmanga, eqqartormanga imaat. Taannaana uannik oqaluttuarinnittoq umiartuleqqaarama nalaaqqaatigigakku. Qatuaqunga taartuinnarsuarmut annikkaatigut immaqa nillaallariarama uatsinnik. Uasissimanngitsunnguamik qalittunnguussimagatsigit taakku innariartorfissamut. Anaana erninniarnerluttoq taamanikkut persaasimagunarlugu. Taava qatuallaqqissinarlugu silarsuaroqeqqissimagama. Taannaana eqqartortaraa tikilerluni. Taamanikkut ataasinnguunngitsoq suli tikissavagut unnukkut qulit eqqaani aallarsimagami qimussimik nakorsaasorluni Franserujukkut ataataa Kari Christian Rafaelsen. Ataatama qimmini. Maani ima nakorsamut oqariartoqqaarluni ilisarisimasaasa aamma immaqa unnaallaatissaanik kaffiorteqqaarsimavat. Taavalu imaattorluni tassami oqarneriarluni uteriartussaasimagami Nivaami. Oqariartuinnariarluni. Tassami aggersimapput tamarmik ikiaqatigiissimagamik aallarnissaat. Tassa tikilerluni, immaqa ilaminni siuangaatsiarnikuusimariarmat. Tikilerluni imaat ilerfik qaangereerlugu Nivaami nalunnginnittut ilerfissap tungaanut nalussanngilat. Takanunga aamma kussariartuaarluni. Ningequtaa anillarisarsimagami. Qeqqatungaani. Taavalu imaaliinnarluni malugisimagamiuk imaat miloriussaqartoq. Suna taannaqagu inukasiugunartoq. Sunaaffa uanga taava ilisareriaramiga ilami pituttaq qaavani miloriussimagaanga imaattuut. Tassa taanna soorunami naluara. Suli silarsuaninngilara tassani. Kisianni tassa tamatuma kingunerigatsiannguaq ukiakkut pingasuni ukioqalerlunga ulloq taannarpiaq qatuppunga. Silarsuanippunga tassanngaanniillu tammallattaalaaginnarlunga eqqaamasarpassuaqalernikuullunga. Taava tamatuma saniatigut tassa Kitsissunngaaliartarluta ukiukkut, Kitsissunnguanik ataatakkut piniartuugamik. Anisertaramik sikkorikkaangat qimusserlutik, sikkorlukkaangat pujortuleeqalereersimagami taamanikkut akunneq aamma amusartunik. Aamma amusarsimagamik. Taassuma nuannaralugu eqqaalaarniarluta tassa nukappiarajussuanngorluta taamanikkut qeqertussanngorialerluta. Akunnaamut pujortuleeqqamik aniseriartortut iluatsillugit qimmit oqquttussaagatsigit arsariarnikuugatta allakkatigut atassuteqatigiittaarlatta unammillerniaraangatta arsarniarluta. Eqqaamagiga illortaanngualu Paaviannguaq ima. Illup taakkua qimussertut qimmit oqquttussaagatsigit aallarnikuusullu. Akunnaap tungaanut arparusaaq. 21 kilometeriugami tassuuna puisoqaviittukkuarlugu qarsaalikkut aqqaanni Tasiusakka taakkunani ima. Puisoqaviittukkut Akunnaamut 21 kilometeriusimagami. Angugatsigit taakku arpattariarami Nuummi aamma ussisorujorujuugami meeqqanilu nassarlugit nukangasut nulianilu oqorutillu pisatatillu. Kataganaveersaartorujuusimagunarami. Angullutikka ikillattaarlugillu, napariarsiallattaarlugillu. Kissassimaarluta taakkunanngaanniit. Taamani sivisuallaanngitsoq ilassavara Akunnaamut pereertitersuaq unammileqaaq. Immaqa nunaqqatikutsinni dommereqanngikkaluarluta, ajugaassagunanngikkaluarluta, ajugaatinneqarpugut taamanikkut. Taanna nuannaralugu imaattarpara. Tassami aamma qeqaleratta assorujuk makusarneqaratta. Piartumik Kitsissannguani aliikkutaarittartorujorujuugatta. Arpattagiallanngikkaangatta Eqalussuup nataqquinik arsarunnaarneq ajoratta tamakku makusaloortarami imaallaammi iluaqutaavoq uatsinnut. Uagut atuarunnaariartartuugatta Nuumminngaanniit. Februaarip tungaanut annerusumik atuartarpugut februaariugaangat marsiugaangalluni qimussit sikuutsillugu tassa Kitsissunnguani ingerlaartarpoq. Kisianni tamatuma kingorna atuartitsisoqalertarpugut aamma imaattoq Kitsissunnguani. Nuannarinerpaanikuuara massakkut suli peqqippoq Kitsissunnguani ilinniartitsisoqaangara. Maaniippoq. Pavia, Pakasertuarput, Pavia Nielsen. Tassa taanna. Assorujuk soqutiginnikkami aamma uatsinnut assut iluaqutaavoq. Immaqa oqarsinnaavunga taamanikkut suli naluarput Nuummiikkaangattaluunniit aamma ima aasaatillugu, atuarnerminut atatillugu paasisarsiorneq atugaanngikkallarunarmat. Taamanikkut pujortulaartarnikuugami. Taava qimmit timmiarparpassuit assigiinngitsut Kitsissunnguani nunaqqatigiittaarlaat. Manniliorrattarami juuni aallartinngitsorluni tassa imeqqutallat maj 25 takiuninnguaq siulliit nakkaatitsilertarsimagunarami taamaattumik ilaanneriarlutik. Maj naanngitsorluni marluttaartoqariasaartoq. Taava tamakku timmiarpassuit assigiinngitsut tappikaniittarput. Taava juuniuna qiteqqulertilernerata missaaniugunarpoq. Ilaserivaatigut pujortuleeqqamik angissanut manniassarniaqatiginiarluta. Ilinniartitsisutta. Taava silangerujorujuit taamani angissani mannissarniakuttoorsinnarluta uteriaratta. Tikilerlutalu amaama iluani angallassuaq kisarnera sunaaffa Iikili. Iikili taamanikkut. Sunaaffa atuarfeqarfimmi takusaasut. Qanoq ingerlanersut. Naasa tassami taamaattussaagami annilaangasukassanngornikuugami. Annilaangasukassaariarluni imaattorami pigami pigami. Tassa aallartullu naa nuannaalerami. Tassagu taama, tassagu taamaattassaaq paasisaqartitsinnialeraangamik arlaannik sammisaqartitsissuatsigut. Ajunngilaq. Nuannarineqarsimalluni taamatut pisimanera. Anaanap asaanninnera. Timinnut pilaatitara. Skuulimiivinnera taanna imaattoq eqqartulaassavara. Atuaqatitarivakka taamani siatipiit. Sunaaffa peqaranngilluinnakkakka, 49, 48, 49 tamakku. Tassa nalunngilakka makku aqqalunngikkut 7. klassimit peqakka. Eqqaamannissimasut ilaat Jens Stocke atuaqatima ilagamikku taamanikkut. Massa Qaqortumi ilinniartitsisuni. Taassuma Uanga qallunaatut ila takunikuunnginnatta diktatorigaluaraangatta, atuaraluaraangatta ila illarusuttarsimagunaqaat. Taamaalluni atualerluta, qallunaatut atuarnialerluta, Aapia Eliasip, Aapia Brandtip. Qanittannguanniikkami. Imiilarti taanna atuarnialeriaappassi. Imanna tassa imiillarti. Qaali uanga tassa anipallaarpa. Naa illaqqammat taava. Siunissaq qamasoq. Kajungernangaqisoq. Paasisat ilikkagassat siunertaralugit. Taava skolemimukaqqitsitaavugut ilinniaqqinniarluta, kisianni tassa ulikkaarussaavagut taamanikkut. Ata uangaannaanngilaq, utertitaavugut, pissutaasimavoq Qooqaa taamanikkut qallunaatut sianigisaqannginnersuaq. Kinaana ajuusaarniassaq. Taamanikkummi suliartorlugu uanga aallartussaavunga sekunderani suliartorlugu aamma aallarnikuuvunga taavalu upernarsiarsinnaasoq Qeqertannguami suliffissarsillugu. Tassa soqutiginngilara, tamakku tamarmik ingerlapput. Ukiut 62-iussat taamanikkut. Ullaakkut tallimanik Qeqertannguami aasaat suliartorutta parnaallarteruttorlutigu. Qiimaannavittuugut inuusuttoqatikkalu Qeqertannguami suleqatigiit taama qassinnguuvugut nukappiaqqat. Niviarsiaqqat soorunami aamma arlaqarput. Tassa uatsinnut mamerusaaginnaq puparluta. Qiimaannavittulluta unnukkullu qulit tungaanut ilaanni sulisarluta. Soorunalimi aamma inuusuttuaraangatta ilaanni illoqarfimmi aneeqqaalaartariaqarluta inneriartortut qasummersimagatta. Silami nuanneqisumi ersarik silaannareqisoq. Kajungerisaannut taavunga. Maanna aallarusungaarpunga. Umiartuleqqaarpunga tassa novembarip 22-ni. Umiartuleqqaarpungami saasalerlugu umiarsuaqqamut inuttanngortitaavunga. Tassa eqqaamannissutiginerpaavara taamanikkut soralerluta pisiniarfiliartikkamanga inuusuttuarukassaasumut. Parpuutaap taamani pisiniarfiugunarpaa. Paasiniartikkaanga soralerlutik. Pingasunngulersoq. Tappikunga iserlunga immikkut oqaatigiuassaqaleriasaarami sunaaffa pingasunut. Tassa ulloq taanna puigunaatsippara sunaaffa Amerikamiut præsidenti Kennedy toqutaarpallattoq. Tassa ulluunnguaq ullaaq tamaasa eqqaamavara umiarsuarmiunngoqqaarnera. Tamatuma kingorna sømandsskoleminnikuuara 66-imi. Qaammatit pingasuinnaagaluartut. Aamma nuannarinngilara taanna eqqaamasarigaanni, skolemiinnerlunga qallunaatoorniarsarinera taanna eqqaareerpara. Aamma tassani umiartortut atuarfianniikkatta piumasaqaateqarami ima fag ataaseq pinngitsoornagu alanngaagassaralutigu atuartoqatigiit tamarmik ilikkagassat. Tassa uanga qaatinnguuvorlu, qaatillungami ilikkarniarsarigakku qallunaatuullunilu. Tassa aqagukkut atuarpunga. Maqaasingaallugu. Ilaguat, ilakka aallartikkaluarlugit tassa maanga aallartilaaginnarlugu ilaanni nipangiinnassapput. Taava uanga nummer 54-iuvunga. Taamani oqalutseqaratta. Ilikkarsinnaaneqarsimanngitsumik oqarluni taamaatsinnaarlugu ingerlaqqinniartugut nappaagama taamaattoqassanngimmat. Tamarmiunngimmata. Nappaariarama pilerpara misilissavara. Uanga misilissavara, uanga taama oqarpoq. Aallartippugut tassa. Puua, puua tassa qaatiusallugami ilinniarnikuuakku tassa naasukulassavara. Naagalu aperivaanga. Paasiviummi? Oqarpunga naa. Qallunaatut paasivasaqannginnama. Taamaallaat atuarsinnaavara, alanngaarsinnaavara, atuariarlugu. Imaallaat kisianni iluaqutaapput umiarsuarmiuuninni nalaani ilikkaariartullattaarlunga pillunga, pillunga. Kiisa oqaatsit ajulaartut ilinniarfiupput tuluttullu spanskiusullu italiamiutullu. Ajoqutaanngillat maannamut, ajoqutaanngillat imaattoq, qimussuussisarneq eqqaaginnarani takornariassanilu, imaanna takornariartaatinnguani Tysklandimi angallataataani aalisarnitsinni iluaqussuupput tamakku. Tamakkunaneerama mikisuni nunatsinni. Taanna umiarsuaravara 1967-imik. Kalaallit Nunaannukartaatit usisaatit. Usilersortarfia Københavnimik Aalborgimut nuukkamikku taamanikkut. 73-imi siullersallu uagut usilersoratta ukua nutaajoriaramik usilersuisut. Taamanikkut qaatigoortorsuunngikkallarmata annerusumik sualummik ukiukkut. Ujaasakku qaatigoortaraluarput. Ukiukkut umiarsuaq qaatigut laassima kontaneriarluni takanit qavaniittoqarneq ajorami laassimut tamaasa itisarami. Siumuinnaq sammiveqatigiinnavissuni, qisunik allequtsersorsimagami. Københavnimi imaaliortarami, ila, taama kikiattuulluni. Soorlu. Saqqissaarsinnaajunnaarlugu. Naa, taamanikkut, uanga taamanikkut nalaattorlunga, 12-iat avartivugut taamanikkut nikittaattumik. Umiarsuaq taanna 67-imi ikiffigigakku 73-imi imallussioriartalerama maanga aatsaat qimappara maanga namiunngorlugu. Taamanikkut januaariusoq 73 aallartittoq. Decembarip quliani Aalborgimi aallarput. Silarluk. Tassami imarsiortuttoqaagatta soqutiginngilarput uagut inuutissarsiutigalugu nunarsuatsinni angalanikuugatta. Ukiuunerani nunat allaniittaratta tassannga umiarsuaq. Taava ingerlavagut tuluit nunaat Skotlandi taakku qeqertaalu avannarliit ikerasaqquttarassi taakku qaangerlugillu tassa imarlummut pivugut silarluk imaattuinnarlugu. Ilaannarlugu. Imarluttorujorujoq. Ullaassakkut sisamanut asoorlunga. Asuutsiannartua, innaritsiannartua kasuttorpoq. Aquttuanneq. Umiarsuaq uingaannalerpoq. Usitsinni illikartoorpugut. Tamatta umiarsuarmut aquttarfimmi pingaartoq ivaffimmiullu kisimik. Maskiinamilu pingaartoq kisimik. Imaattoq sinneri tamarmik suliartornialerput. Ammukariaat. Ammukarpoq. Taamanikkut overmatrosiullu. Pivugut ullaaq arfineq-pingasut ima taamanikkut tassa vaajarit nuffassaappagut naalagarpullu uangalu aquttuannerlu. Laassi aqullermiikkatta. Ilagut Laassi siorlermiittut. Matrosit tamarmik allallu. Maskiinaqarfimmi tassami pingaartuunngitsut. Taava una tre styrmandi feriarmat. Juleferiarluni iluatsillugu naammasseqqamissumik Esbjergimi soorunnersuisumik taarteqarami. Taanna kisimi aquttarfimmiittut naalakkatta piumasaqarfigisimavaa taamanikkut ima. Aatsaat taamajuarpat naalagaq umiarsuaq aquttarfimmut iserpat aatsaat ingerlaviat allanngortinneqassasoq suna tamarmi isumannaareerpat. Suli naammassinata arfineq-pingasunut qeqqaqatersoq ullaakkorsioriartoratta. Taavalu arfineq-pingasunut ammukartussagaluarluta sunaaffami taqamut isseqarluta. Aatsaat tanneq pingasut missaanni ammukaagatta. Ammukaaqqeriagatta qummukaleriagatta svensk nøglit. Speederilu vajerinut sukaterisartakkagut imaattoq nassarlugit. Puigorsimagakkit taamanikkut tekstringi qimataasimasoq. Paarlakaallutik Ingemannillu matrosilu imaattortut. Igaffimmi matrosmessimi imaattortut. Sulisartut. Puigorsimagakku taavani kaleereqatinnguaq pilerpaa taakkua qimassimavakka. Aalaak. Aamma. Aallugit suli takkutinngitsoq. Uanga containeri akornanniillugu eqqaamagiga aquttuanneq qulinnikkami containeri qaavani gasflaskersuit ima saatungani issialluni. Vajari ikkussuuttut nalakkatta vajari ikkukkaangakkit uannut ingerlateqqikkaangakkit taava aquttummik mattortarlugu. Una arsoriallarmat tassanngaannarsuarmut aappaluttuinnarsuarmik isigisaqaqaleriasaarama. Qaammat allattoq, qaammat allattoq periallarakku tassa nukeerutigereersimallunga. Naalagaarpat periallarakku tigunialersimavaanga, biili qaavanut imaattorsimavaa. Tigunialeruttorama aappassaani taamanna isigisaqalertualu. Sunaaffa nalakkatta niaqquni imaattorusullugu. Annaarusunnagu isaasalerlugu. Massiinnartoq taamaaliinnartoq kingullermik katiussaassimavoq. Tassa soorlu pussunneq helikopterilluni tigusinnaasimanngilaatigut. Ikiuiartartut tassani marloruttormat nammineq umiarsuaq ingerlaarsimavoq Tórshavnimut. Qatuleriallarama, qaqortuinnarsuarmik pinerama, qaqortuinnarni atisilissuarnik ugalunneqarsimallunga. Qatuaqallu allamik apereqqaginnama qulinniikkamimik isaassivigisartaga. Qulinniik. Naak aquttuanneq qallunaatut aperigama. Qallunaat sulimmiormi. Aana sanermi. Sunaaffa tassa taanna katigussaasugut taakkua savanni oqarnittut. Lassi imaakkami ila. Tassuuna narnussaasugut najugasunik sunaaffa nallorsimagai. Uanga akkutsikka nallorsimagaanni nakusinnut allaat alittorlutik. Naak qaatukkama slangit, aalersuut, taratsersuut, ilumut salluunngitsoq ilumut ortoq sapaatip akunnera siulleq. Unnukkut sinissaataassimasumik arfineq-aappiullugu kapineqartarpunga. Ullaakkut iteraangatta marluk, ulloqarta eqqaani marluk, ualikkut arfernup eqqaani marluk. Taava unnunnerani amaaleramikku. Indiamiut specialisteroq aliarsimasumik nakorsaqartippaanga taamani. Qaammatit sisamaat affaq tassaniippunga imaattoq. Maajimi Københavnimi angerlarpunga. Aqqaqqaarama puiugassaanngilaq aamma. Meeraagannguit inersortarpakka suli silattuaqalatik. Meqalunni massakkut pinnguartartut silattuartarput immaqa. Allaanngivikkama natermut morsukkiartuinnavillunga pisunniaqqaalernera nangiarnaqateqanngilaq. Pikkunartorsuuvoq. Taamaattorli ajaappiara miloriussinnarlugu inigisinnut aninnikuuvunga naamik. Nakorsammi taassuma oqarfiginikuugatta piumasaqaatikka naalanngiallakkukkit inunnerput sinneri oqalustuulinnalertussaavutit. Isumiippata imaliallanneq suliaqqissinnaanngilaq. Pillunga, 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 kiisa tassa arsaqqittalerpunga, utoqqasakoorlugu, kiisa avartalerpunga. Kiisa qimusseqqittalerpunga, tassa aasaakkanga takusarunnarsivimmi ilanni, tassa taanna meeraalluali qamuuna tarnikkullu immiussitigisaqaara, nukissami allarpiussaqaaq silarput silannerassi. Tarrarsuutitut qillertigaa. Imaq aqqutigisassara. Eqqarsarnalaanngitsunngilaq. Taamaattoq isigisara.